Икӗ сехетре 32 ыйту. Ку вӑл республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ирттернӗ черетлӗ тӳрӗ лини пӗтӗмлетӗвӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене ытларах мӗн хумхантарни пирки Диана Иванова каласа кӑтартать. Чи пӗрремӗш ыйтусенчен пӗри ҫурт тума пая кӗрсе улталаннисемпе ҫыхӑнни пулчӗ. Ҫак ҫивӗч темӑна унчченхи тӳрӗ эфирсенче тата пресс-конференцисенче пӗрре мар ҫӗкленӗ пулин те вӑл халӗ те татӑлман. Чӑн та, улшӑнусем пур. Республика Пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, чи пысӑк йывӑрлӑх тӑватӑ ҫурта туса пӗтерессипе ҫыхӑннӑ. Пурӗ пая кӗрсе улталаннӑ 2000 ытла ҫын шутланать. Вӗсенчен ҫурри «Лидер» компанирен шар курнисем. Вӗсен шӑпине суд татса парассине кӗтмелле. Тӳрӗ эфирта ҫавӑн пекех пилӗк е ытларах ачаллӑ ҫемьесене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе хӑҫан тивӗҫтересси пирки те кӑсӑкланчӗҫ. Олег Николаев сӑмахӗпе, кӑҫал ултӑ тата ытларах ачаллӑ ҫемьесене пулӑшнӑ. Ҫитес ҫул вара черетре ыттисем. Ку тӗллевпе 900 миллион тенкӗ ытла уйӑрассине палӑртрӗ вӑл. Унсӑр пуҫне нумай ачаллӑ ҫемьесене панӑ ҫӗрсемпе те сахал мар ыйту. Паянхи куна Чӑваш Енре ҫавнашкал 9000 ытла лаптӑк. Вӗсенчен ҫуррине ҫулсемпе газпа тивӗҫтернӗ. Ҫапах та ҫурт туса йӑва ҫавӑракан сахал. Экологи ыйтӑвне те тимлӗх уйӑрчӗҫ уҫӑ калаҫура. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, Муркаш тӑрӑхӗнчи чи ватӑ юман Раҫҫейри ҫулталӑк йывӑҫӗ ята тивӗҫнӗскер ҫитес ҫулхи ҫулталӑк палли пулӗ. Ун патне илсе ҫитерекен ҫула юсаса ҫӗнетме, тавралӑха тирпейлеме шантарчӗ. Тӳрӗ лини паян яланхи пекех нумай ыйтуллӑ пулни вӑл савӑнтарать, мӗншӗн тесессӗн енчен те ҫынсем ҫакӑн пек пирӗн республика пурнӑҫне тишкерсе ҫакӑн пек тӳрӗ линисене хӑйсен ыйтӑвӗсене тӑратни вӑл ӗнтӗ вӗсем пурнӑҫпа интересленнине пӗлтерет ку пӗрремӗш. Вӗсен ыйтӑвӗсем, паллах ӗнтӗ, уйрӑм ҫынна, уйрӑм яла, уйрӑм ӗҫ проблемине кӑтартса парать кӑна пулсассӑн та, анчах та пӗтӗмӗшле илсен тепӗр чухне пирӗн пӗтӗмӗшле системӑллӑ проблемӑсене те, ыйтусене те пире кӑтартса парать. Ҫавӑнпа та ыйтусем нумай пулни савӑнтарать. Унсӑр пуҫне Паллах, ҫак калаҫура эпир ӗнтӗ хамӑра валли малаллахи ӗҫлемелли шухӑшсене те туйса вӗсене ҫитес вӑхӑтра палӑртса ҫирӗплетсе хӑварӑпӑр. Хуҫасӑр чӗрчунсене усрамалли лаптӑк тӑвасси, ҫул-йӗр пахалӑхӗ, транспорт реформи, ҫемьесене, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене пулӑшасси, ҫак тата ытти ыйтупа шӑнкӑравларӗҫ ҫынсем. Олег Николаев вӑтӑрӑшне хуравлама ӗлкӗрчӗ. Ҫавӑн пекех ыйтусене республика Пуҫлӑхӗн телеграм-каналӗнче тата ВКонтакте социаллӑ тытӑмри ушкӑнра ҫырса янӑ. Вӗсене пӗрне те тимлӗхсӗр хӑвармӗҫ, хуравӗсене те ҫывӑх вӑхӑтра ҫитерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Светлана Позднякова, Андрей Шоклев.